msonkhano wamphamvu honorable Mumba mukumva bwanji mukaona khwimbi lalikulu chonchi chikoka ndikusanga kwambiri kuti anthu anabwera maunyinji wawo siza kuti akufuna ndothenga chakwera komanso ayeneyo ngati amene ndifuna kukhala MP kuno kumuzi wathu. Sitinaone senior members of the National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress munali nokha pano, not even a fellow minister kukutsatirani. Ife ona tinene kuti chikuchitika nchani sipana dzadze apa kudzadza ndekwa dzadza ndi what's the difference ilo ndifunso ndayanga what's the difference bazaza komanso anthu anabwera kudzadza ground yonse and I'm happy with all this. Okay. Ndithu ambiri Malawi mudzienda nokha basi misonkhano tiona kuti tipanga bwanji komano I'm comfortable with the way I'm managing my things. Mwapereka maambulance lero pano ndipo munanena kuti mafuta adzipezeka. Amene akupereka mafuta ayo cholinga chake nchiyani? Okay, mafuta wandoti ndipanga ndekha komano ena azipereka kuti athandiza nkhani mafuta pokhuzidwa ndi chipenda gwira ndipanga kunoko ndo muzi wamkulu nayeso komano kuti amakhala planta kuti jina limene iyi tilengepo gawo ndi kupanga campaign ya Vice President wa Malawi Congress Party Deputy President enaso anapanga donate njinga za moto 8